Papiloom ehk papiloomus on maailmas üks tähtsamaid transpordiloomi ning asendamatu seal, kuhu kaameliga ei pääse. Nii tutvustataksegi Tallinna loomaaias uut looma. Looma nimetus on, mis seal salat üks täpsemaid, mis loomale tema välimuse suhtes kunagi on antud. Ma olen teiega siin intervjuusid teinud, ma arvan, nende aastate jooksul päris palju ja päris põnevatest loomadest on juttu olnud. Et see on minu jaoks kõige selline ekstreemsem loom siin teie puuris. No ausalt öelda on see 40 aasta jooksul minu jaoks ka üks päris ootamatu situatsioon. Avastasime järsku, et üks imelik elukas on sinna sisse roninud ja tõmbasime kähku ukse kinni ja lukk peale ja nüüd ongi siin siis niisugune kummaline elukas, mida meie loomaaias pole küll ennem olnud ja võib-olla, et isegi on see esimest korda kogu maailmas. Kui nüüd kellelgi antud loomakese vastu huvi tekis, siis seda saab vaadata Tallinna loomaajas terve oktoobrikuu. Muuses loomaajal on ka eelnevaid kogemusi loomapuure välja rentida. Aastaid tagasi elasid ühes ahvipuuris tuntud lastesaate tegelased.